Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatangaaswa nĩ amemba kana delegates ma kyama kĩĩ kuma ikonyo syonthe sya nthĩ ya Kenya tawe mũkitĩi wa Wiper Patriotic Front wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kula nene syũkĩte sya ũsumbĩ 2027, nthĩnĩ wa ĩkomano ya makili ma aatĩĩi ma Wiper yĩla yatwaiwa kĩwanzanĩ kya Uhuru Park kauntinĩ ya Ilovi, na yĩla yavikwa nĩ atongoi onthe ma syama ila syĩ ũleinĩ wa United Opposition. Ndongoi ii sya ũlei nĩsyeevĩta kũũngama kwa vamwe nginya mũthya, na vala manengane ũĩkĩĩthyo kana ũlei wanyuva Kalonzo kũsindana na President William Ruto kwa moko elĩ makamũtw'ĩĩka ũteti, kana makamũtw'ĩĩka ũtetinĩ wa ũsumbĩ ũsu wa 2027 vate kũvenia kana kũsyoka na ĩtina. Ben Mwaka nĩwatinda Uhuru Park na atũmbanĩsya ĩ livoti. Kalonzo yu nĩwavĩtũkĩthw'a nĩ kyama kya Wiper Patriotic Front, ethĩwa elevete kũkitĩa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, vala ineenea nthĩnĩ wa NTCA nĩwaathana raundi ya 11 na enda ene nthĩ kũĩkĩĩthya President Ruto nĩwenũka mũsyĩ kwĩsĩla kwosa na kũkũna kura kwa wingĩ 2027. With a deep sense of duty and high resolve, I accept your nomination. Presidential candidate for the election scheduled for 2027. Ruto ordered you to be shot not in the head, but in the legs, because you dare to exercise your constitutional rights. I urge you, fellow Kenyans, and the Gen Zs, and the young Kenyans, I urge you today to shoot Ruto at the ballot. Atongoi ma United Opposition nĩmalũmĩlĩilye Kalonzo e na mwanya mũnene wa kũsumbĩka, na nĩmeũkwatana vamwe kũvetanga President Ruto kĩvĩlanĩ ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ. A message for Kasongo from this podium of the Wiper, the Patriotic Front. We will not allow you to graduate as a dictator on this Kenyan soil. People have been saying that the mood in Africa is such that you cannot serve one term, that, you know, it's very difficult to remove a sitting president. I honestly think that that nonsense has now been sorted out, and you know what that is. And should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. Ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi ati waungane. Leo tunataka tuambie Gideon Moi, yote yawezekana bila nani? Mimi nikwambie Ruto na watu yako. Huyu Kalonzo huyu atarau huyu. Huyu. This Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa. Atongoi aa aingĩ nĩmakany'a silikalĩ na nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC maikatate kwĩkony'a na ũvuku ĩsesonĩ yĩĩ yĩendeea kũandĩkĩthya akũni ma kura. Wale wahuni, wakora wa kutoka nchi jirani, ambao wanapewa vitambulisho vya Kenya, ndio waweze kuchukua kura, tumwambie Kititi Ruto, hao hawatakusaidia. Na yu atongoi kauta ma YPF, mangavana, ayumbe na ateti kyamanĩ kĩĩ meweta savalĩ ĩĩ ya ũsumbĩ ya Kalonzo yu nĩyambĩĩsya, na avĩnzani make meyũmbany'e kũũmĩa Ũkamba na nthĩ nima. Viongozi wetu sisi tunawaombea, Mwenyezi Mungu atembee na nyinyi. Mahali Mwenyezi Mungu anaenda, muende. Mahali Mwenyezi Mungu hataenda, msiende. 2027 itakuwa Kalonzo versus Kasongo. Itakuwa nani versus nani? Kalonzo versus. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye, nĩtawa Benjamin Mwaka.